There are no daddies where I'm from. It's just mad mothers. Stop there. Go back to where you are coming from. Ma, please. Ma. Ma, please. Please, Ma. I'm from the neighborhood where being 18 comes with lots of expectations. Don't touch me. Don't! Don't touch me! Ma. Oh, Ma, please. Ma. Ma, please, I beg you, where do you want me to go to? Go to your father. Ma, please. Stay. Pass through this door. Curse the day I gave birth to you. Ma, oh, fine, Ma. Ma. Pride and disrespect are always on the lead at 18. Then comes alcohol, drugs, and you must be pregnant and give birth at 18. My name is Naa, and here is my story. That's true. Did you just see what she did? Ah, wait oh. She even did that. Let me tell her my mind. Don't. She's so annoying. Don't mind her. She's just jealous. All the boys in our class like us. She's just a hater. She's jealous. Do you know I didn't even realize it? You didn't? This is your shoe. Hey! Her shoe needs water. It's doing like this. You didn't say what? Ma, I'm ready. Naa, oshika ka table le, ya kono ya. Shoi. There's keshi, Ma. Mini shi? Ma, I'm going with my classmates to the zoo to watch animals. It's just 100 cedis. Okay, me ye blɔfo. Okay, onya anyo me nya. Na akwe kolo. No pay 1 million. Hey, nyɔŋɔ e. We, me no olu. Olu. Yara to che bulu e yen no kwe. O che yen to bo kolo. To le to mi ne fe yen bo 1 million. No, o ka fe bulu. She ye je no akwa shita no ya. She bia ni ke do aka sho he. Bulu. Ka ni mo shi no kwa yen. Kwa bulu yen e. Kwa na. O to no akwa kolo yen. Ko to kolo yen. No kwa ya no to che. No kwa che yen. Le je bulu. Kwa na. Kwa na bulu chi bo. Ya wo nua, wonhwɛ na wonyɛ ma me wae, mekɔ ayie bi. Mayɛ late paa wae. Boss, adɛn? Adɛn? Why you wicked so? Moku nipa. Ah, how many years you wan wear these slippers? Last week, I saw am. 2 days ago, I saw am. Eh? Why you just no go throw this thing away? Ah, adɛn na woyɛ mprɛ dɛ saa? Aha, slippers memfa nante. Dabi, wode tu. Ei, ahiafoɔ mma ni ɛsan, wonya baabi si a, wɔn sɛ ɔkasa paa. Woyɛ pɛpɛɛ kra dodo. I dey sell slippers for here. Why you no go buy? By force mentɔ ana? You just take the leather and do it, give me. Why? Massa, I no go fit sew this thing comot. No problem. I'll go. But you hear from me. I hear from you say what? Ah. But who dey give you pressure? Charlie Choco, you no be some boy come here bring some slippers say make I sew am. He take some slippers come say make I sew give am. See that slippers, I start dey sew that slippers, now I chop 15. I chop 18. I still dey sew the slippers. Till now, I still dey sew the slippers. Charlie, I no dey see you sef. As I dey here, I dey hung. You get something for there? Small boy wey dey hung. Charlie, I no dey like that, you know. I no dey like that. I tell you say I no be fraud boy. I be game boy. Fraud boy. I be game boy. I be fraud boy. Me then you dey here, no? Mustapha hit last week. Him client drop am money, now he dey Dubai. You go see, no? Me then you here, no? You go see, now I hit. My client drop me. There you go see. You dey wait. Your mommy take you come here, say make you come learn shoe. But you, you wake up morning time, cafe. Morning time, cafe. Evening time, cafe. Every day, cafe. See, make I tell you something. No be say this your shoemaker thing I no wan learn o. But e no be my destiny. You bab, e no be my destiny. You go see, no, one day I go hit. Ah, the guy someday. I be on here. Fine boy dey do fraud. See, tell you say I no dey like that. Me then you dey, this I no dey like that thing. I no be fraud boy, I be game boy. Relax, eh. Ah, you don't know the difference between fraud and game. I be game boy. Is that a joke? You no give me food and you dey talk talk for your mind. Ah. Go find something better do plus your life. Me, I dey here. You see what I dey do? I dey make money for inside. You dey there, you see the fraud. Extra time, man. Yeah, 2 cedis. Awo. Awo, Naa. Naa Bobo. Naa Bobo. Ne kakata ne gban na jenche. Eh? Naa, no ma blɔfo. Kɛ na no ma ne kɛ ntwi. Ntwi egbo. Wɛ, twi mi. Shi, shi. Ma, ma, what do you want? Awo, Naa. Naa. No, things are not too good for me. Things are not good for me now. Now I'm suffering. You know this kaklo I'm frying, these beans I'm selling. Your brother is with your father, and I have to take care of you alone. Naa, me pii, e be easy. Ewo, I want you to help me to sell pure water around so that we can get money. Because you know I have to take care of you, your school books, feeding, electricity that you use to write. Fɛɛ ewa ha me. Hey, ma, I can't sell pure water. I mean, like, what will my friends think? Everyone is going to laugh at me. Naa, friends ɛ, amɛhia bo fe me. I'm not saying that. Naa, kpa blɔfo ɛ. Mewie Ga. Okay, I'll speak English. English ɛ nu eko. Naa, abofai, sa nɔ nyɛ owa me. Okay, I'll think about it. Ah, you will think. Think ɛ, no, mentɔ maboto ɛ. Think. Kɛ o think ɛ, baana akɛ sa nɔ owa me. It's not a yes, so I will think about it. Ɛna ŋmaa blɔfo. Awo, blɔfo. Na me no ma French. Wɛ, o French yɛ ɔfɔ nɛkɛ. Comme ci, comme ça. Je suis bon, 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 ça va, ça va. Comme ci, comme ça. Naa Bobo. Wɛ, naa he fɔlɔ. Naa, ŋmaa ha mi onu. Naa, ŋmaa fɛɛ. Farouk, what I dey do for my machine for? Charlie, why you see me for your machine too? Farouk, I no dey like that thing o. Ah, Charlie, I dey browse. Charlie, make you no dey worry me. I dey browse. That your thing dey read dey steal people dem my client. Boss, one life o. Charlie, oh, I don't know, Charlie. Boss, make keke machine now. Baba, brother, oh. What you tell me, Mr. Scott? Bye. Mr. Scott be your father. Charlie, make I see. Farouk, I no dey like that thing. Charlie, me, I dey sign out. Hey, Farouk! Farouk! Farouk, I no dey like that thing you do. What you tell my client? Which client? Mr. Scott, what you tell am right now? Charlie, leave me. Ah, you dey fool too much. What be this? Right, I dey chat to the client. You go see the, what you tell Mr. Scott? See nonsense. You, these boys, these small boys, you come, you dey talk too much. If dem chop your client, go sit down, then find different power. Ah, what? I no dey like that thing you dey do now. I no dey like. If so, you take Lukman in client wey e pass in head inside. This client, e take me 2 months. I chat am right now. The man can say money take my client. So you wan cry? Lukman, the client, he be father. Foolish people. If you no see your client, wetin we do? John boys. But they like that thing too much. I come this cafe 3 months. There's one client I get, they can't send money. You can't take my client. Your father, okay. Massa, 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 massa. My boss go pay me la. I'm rather in pains. You give it to me morning, afternoon, evening. Ah, what is it? Beg, eh? See, I go do small, eh? That's what she said in the second round and the third round. Me, I'm tired. Oh. Oh. Okay, your hostel fees, the balance, I go pay. Liar. Oh, true la. Are you sure? You no dey trust me? Then give me the money before. Massa, see, Few. Okay, okay, okay. I go give you. Eh? I go give you. Hey. No doggy style, no. That one is painful. Oh, sex without doggy. Is that what is it? Eh, is that what is it? Is that what is it? Is that what is it? Ah, is that what is it? Who be that? The landlord, he want him light bill. Why you mess up? Na you the money we dey take chop, you wan take pay. Ah, what you dey do now? The money we dey chop, we wan take pay hostel bill. Why you dey like that? I don't like that. Why you dey do this thing? I don't like that thing. I don't like that thing. The landlord wants water bill. What again? What again? Why take the money give the girl? I don't like that attitude. What you do this? Why you wan take the money give the girl? If e be your own, I no go do like that. No, no, but you take the money. Oh, Massa. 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 Ah, Choco. See, some girl come today, make I sew slippers for am, eh? Guy, the girl dey be. Huh? Girl down there. That girl get future. So you, your life inside, e be one matter dey your head inside. Ah, but you, you dey sleep, woman. You dey chop, woman. This your small business you dey do, you no go focus and get money. Only girl song dey chop chop your money for here. You go die plus poverty o. Choco. Small talk we dey talk, no curse come inside. No, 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 no. E be serious. The woman level be very, very serious. You know that? Very serious. Relax, relax. If woman dey be, make we no talk about am. See the girl dey be. Me, I dey tell you. If you see the girl in front and back, solid, correct, everything dey intact. What's up? Are you high? I'm low. Make man take himself, come out, go smoke. Go smoke. Eh, make sure say you no go use all your money o. 'Cause Charlie, if you come back today, come dey tell me say you no get money, eh? You go bad. You can find all the past questions in this one. Thank you. Clara, what are you wearing? Is it not too short? Life is shorter. Let me live it. Where are you going to? Why? Will you go with me? No, I'm just wondering. I'm going to see a friend. Come with me. No, my mother will kill me. Hello. Are you okay? I've never seen you around. You live in the neighborhood? You are pretty. Let me give you a lift. Ah, you too, why you? No, I'm just happy. You're so boring. Good afternoon. Afternoon. Good afternoon. Can I help you with? Thank you. I'm fine. How may I help you? My name is. I'm a shoemaker. I know you. I'm not a shoemaker. I'm a cobbler. Oh. What is your name? I am not interested. Well, that's a long name. I am not interested from. In where you are going. Oh, I just want to be friends. I'm not a bad person. Can I? Visit me? No, my mother will kill me. Can I visit you? No, I don't visit men. Ah! Oh. Where the children? I take give some girl. Hey, weh girl? Naa. Who be Naa? You no be right as you comot say you dey go buy cho come. You come, you say you carry cho give Naa. Who be Naa? Naa, no, no, Naa. See, I meet Naa, no, I don't know what happened. I just take the cho give am. Hey, Charlie, shun the joke pass me. Ah, but where the cho dey? Ah. What's up? Where's Clara? Let me take you. Please, I don't want to. What is all this? Stop it. okay. Just once. What's your name? Where are you going? If you don't tell me your name, how will I drop you off? Yeah. At least you can tell me your name. Thank you. Ça va, ça va. Charlie, drop me some 30 minutes, make I check message. 30 seconds sef, I no go give you. Oh, ça va. I dey beg, I just wan reply some client. I just wan give am some dates. So the move dey sus, ça va. Last week you come make I give you 1 hour, I give you. Yesterday 30 minutes, today too 30 minutes. My brother, 30 seconds sef, no go get. Ça va, I dey beg you. See, I go hit you, ça va. Ça va, see, the deal I dey pull, e almost go through, ça va. If I hit now, I go change things for you, ça va. Ça va, e be me o. You go hit? You start dey brag before young CEO. Na CEO e buy laptop, e buy car, e buy house. Every day dey wear this top and down, dey walk, braga, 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 you go hit? My brother, be like say this no be your talent. Better go search for different job. Ça va, make I tell you something. You no go fit tell me your mind o. Ah, but so what time I wan take, you wan yawa me or be what? But this be only cafe for the area inside. Sometimes sef your machine dey freeze. Comot for there. Ah, 30 minutes I say go, you wan tell me your mind. You better come pay my old money so. Else the way I go make the boys go beat you for this zongo, eh. Na nneɛma. What's that? Listen. Choco Choco. Ah, ka san me yasa na kira ka? Da na duba cikin area ga, kai ne smart guy da ka fi boys da na gan duka. Yasa na kira ka. Ka ji, akwai wani harkan da nake son pick da kai. No, I get some block wey the block dey come drop. You know say these Koti people and PMC and these EOCO people, dem eyes dey my top. Bab, so, like, ina so mu yi sunanka, mu bude da account. Kana ji ai? Sai mu drop wannan block. Kuma bai fi ma ka damu ba, kuma ka san komai in block ya drop duka, na sake rayuwanka. I go change your life. I go change your life. Bossy, bossy. Abin da mu yi ne ba, gobe bank a bude 9 o'clock. Na to arrange da bank manager. Yasa abin da mu yi gobe by 7:30. Saboda za a dauke ka shi mu meet shi mu je bank shi ka sani. I go make my driver come pick you up. Okay, okay. Yeah, but I beg, don't forget, make you bring your ID. Okay, okay, okay. Na to call me the bank manager. Okay, okay. Kana ji? Okay, boss. Smart boy. Boss. Smart Choco. Yeah, boss. Na sani, yasa komai ne. Na ji, boss. Kai ka gaishe mu ma. Na ji. Na gode, boss. Choco. Boss. We keep treading on and held fire night to resist the oppressor man, Babylon I roll. Hola. Babylon I roll. Babylon I come like vampire, shedding blood and I jump the Naa? Come here. Naa, where are you going? Clara's house. To do what? My homework. History, English, Maths, Kemini, Ashawo. Mɛni owu ɛ? Mɛni tuutuu atale owu ɛ? Hey, kwɛ, Naa, do you want to make the same mistakes I made before 18? Mɛni? Oya ni oagba kɛ nɔ ni owu ɛ? Ma, why are you like that? What is wrong with this woman? Abi otsɛ. Nɔ ni hewɔ ni mfee like that lɛ. Where? Look at our condition. Because of the life I lived. Ha! Before I open my eyes, dani magbele mihiŋmɛi, bote tsu ɛ mli, otsake nɛkɛ yaka gbɔma atale ɛ ni owu ɛ. Shɔ ohe, bote mɔ mli. Now you look like a human being. Naa, ni oya nɛɛ, 1 hour pɛpɛɛpɛ, sharp, return. And if you make a mistake, ni okɛ hɔ ko ba shia nɛɛ mli, ona atale ɛ ni owu ɛ, ebaafee Ayele versus Naa. Mansa! Mansa! Why you change your name? Eh? Jimana. No be you I dey talk to? Baby, who be that? I don't know him. You don't know. Hey, come on. Will you leave me alone? Let's go. Hey! Master, you go make steady for there, why you dey craze? Hey! Master. Bomboclaat. Why me bredda wan smoke pon the brain today? The brain a mash up on me head. Bloodclaat, man. Mansa left you, eh? Time. With a big slap. Wey you no throw am for there? Guy, see. Then she dey work with some guy, eh? The guy poor. The guy thick tall. Like, if e be Mansa sef wey slap me, like, I go fit forgive am, dem say e be love. So who do am? The guy. The guy slap me, eh? The way the guy hand heavy. Him hand hard, like e dey mix mortar for flour. Abi I tell you, I dey tell you, you no dey wan listen. I say left this thing, you say no. See, no be now you go come preach me. What is written is written. Dem write am say, Massa and the guy go dey work wey I go come, dey come meet the guy, wey the guy go slap me. So it's been written. No be me o. No be me. See, the thing sweet. The thing sweet. See, if I go inside, wey I dey comot, then something dey plan me say, go inside, go inside, go inside, go inside. You fool. Yeah. Instead of say you go dey think how you go make the girl go pay, no? Pay what? You, if you like, make you go chase am see. Go chase am see. You no go fit see too. You go dey chase am, dey beg am. I love you. I love you. You go. So you guys dey feel. What's that? Oh. What's that? See, be like I go befriend Joey B. All because of Tonga. Tonga. I go say, see, I go slap you for here. You go go fall for the next mountain side. Be like, so go ahead. Why are you not in school? Yeah. Yeah. Pam no nice ama wo. Yes. Sister, pacho bra, right? Yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Naa. Naa. Na wote he? Mete Alajo. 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 Ɛhefa side? Mete Larry ne fie n'akyi hɔ. Larry. Oh, Larry, Larry. Oh, nice, nice. Nti woadi mfie sɛn? No, 17. 17, oh, 17 there you go. Hey, we a nice girl. Hey, you be shy. Wo mpaboa te a, fa bra wai. Wo biribiara te a, fa bra wai. Mɛpam no free ama wo. Hey. Nice girl. Ghana missed two penalties against Namibia. And then, What? You fool. So you don't get feelings or what? Ah, you no be yesterday na Mansa break your heart. Today you dey cry, ma, ma, ma. Today you dey tell somebody say, "Wo mpaboa te a, fa bra me ni fool." Guy, this, you be fresh meat. You be young girl. I for catch am young. Here. I dey here. Be enter. I dey watch you. Listen. Sean Dayo, you be fraud boy, you dey fraud. Nothing, you dey fraud. You no dey get anything sef. I say I no be fraud, but I be game boy. You be fraud boy. I no be fraud, but I be game boy. You be fraud boy. Me, I dey here, I dey do my own business, I dey make my own money. Because you dey here, dey talk. Make you no come disturb me. Yeah, yeah, yeah. You want to talk? I be on name. Wo mpaboa te a, fa bra. W'akoma te a, fa bra. Wate? You mad. Woman sɔn go chop your money. Naa. I want to buy water. No. Everything. Let me help you. Wash your hand. Right, you no go chop? See, if I hear that name again for your mouth inside, I go comot my hand plus the soup, take slap your face. Bro, I dey love am. I no go lie you. I dey love Naa. If I see am, I don't know. I don't know what I go do. You no love Mansa? You no love Naa? Rabia too sef, you love am. Now you wan love Naa again? She be different. I no go lie you. Eh? See, anytime I see am, I dey freeze. Anytime she dey walk pass, e be like some cool wind dey follow am. Oh, you dey chop? No. Dey shit. Oh. I think say you go tell me something, make my heart cool down. See, what you think say make I do? Yabi onye. Oh. We no dey go church. Today be Sunday sef. We no dey go church. So why you dress like maths teacher? Where you dey go? I'm going to see my in-law. When you marry? I'm working on it. Make you no tell me say you dey go see Naa mommy. Eh, see, that woman in craze dey be different level o. She craze o. So am I. I'm crazy in love. Rest in peace. Bro, if you no go wish me o, make you no wish me bad luck. Huh? You go inside, you know. Good afternoon. Afternoon. I'm looking for Naa. Membi Naa Lamyɔkɔ. A grown man like you, looking for a 17-year-old girl, school girl. Mɛni sa meba? Mɛni, Jehovah Witness do ji bo? Oya round shia, ni oya preach. Owula maba. You mean it? Papa wiemɔ. Maths teacher. Aw. Bo ji maths teacher. Bo tsɔɔlɛ ni yɛ. Aw. Shi, mibɛ shika. Oh, don't worry. Oha ni mihiɛ gbo. Yoo, matsɛ lɛ. Kwɛ Naa, kwɛ Naa, o maths teacher eba ee. Naa, Naa, o maths teacher eba ee. Mba bo ya, je kpo. Aw, teacher. I want Jojo. I want Jojo to come and dance with me. Jolo, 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 jolo. 1 plus 1. Yes. I told you I love you. I'm crazy about you. I want you to know that I'm serious. By getting yourself killed. I'm ready to die for love. I can look at your beautiful face all day. Please, I beg you, I don't want trouble. Go. I can come here every day and act like this. Tomorrow I'll say I'm your English teacher. 2 times 2 is 12. Yes. Please, can you help me to pick something? Yɛ ŋwɛi, bulb ɛ. Oh, okay, okay. Yes. Bulb ɛ. Ofainɛ. Okay, me. Maths, maths. Odu ko ye, odu ko ye, oye fɛfɛɛ maths. Bɔlɛ kyɛ, kɛ miwie, ɔfata he. Mgbɛlɛ ɔ. Puulu asane. Eba biɛ kɛ mɛni? 1 plus 1 mɛni? 2 plus 2 mɛni? 12. Esa wo akɛ, ele akɛ 2 plus 2 yɛ 15. Puulu hiɛ. Wɔkɔ ni oba maths bi lɛ. Kwɛ Naa, Naa, bɔlɛ kyɛ, mgbɛlɛ ɔ. Charlie. Hey, Charlie, this guy lose guard. Charlie, dem from Kumasi come, e be so dem wan show you. This one there, the guy fool. I no go lie you. E be so dem. E be so. Yeah, we dey here. We go show them every day. Dem take dem bag come, we go take. Hey! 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 The curse is still working. If you are moving, hey! Penalty, ɛnyɛ goal. Penalty nyɛ goal. Wonya penalty a, wobɛtumi anya penalty four. Ɛno no, wosɛe ne nyinaa, wɔmma wo sɛ one goal. Ɛnyɛ goal, penalty nyɛ goal. Nti sɛ wonya two penalty Hey! Hey! I've been waiting for you. For what? I'm sorry for everything. Apology accepted. Please stop this. Oh, wait, wait. See, I made something for you. No, thank you. I'm trying. Don't make me report you to my mother. I'll tell her myself how beautiful you are, how much I love you. Stop, stop, stop it. And stop following me around. Wait, Naa. Naa. Wait, Naa. Naa. Baby. Why are you behaving like this? How do you expect me to take care of you? Electricity ɛ, mempay ɔ? Jebu, otsɛ buulu ɛ ta eko. Eh? Your school books, geography, history. No, no, ma, mempay ɔ? Nu obaahɔ̃. Onu, gbɔmɔ shi. Obaahɔ̃. Eh? You will sell. Proper sell. Onu. Me, what? Me. Eh? Gbɔmɔ shi. Wait. Mommy. Gbɔmɔ shi. Nkɛ kwɛ. Kɔ tsɔ itsɔ ba shi bo. Mommy. Ale pɛtɛ. Nkɛ mommy. Wait. Mbɔ ya. Gbɛkɛ nɛ. Wait. Ajɔkɔ. Onu ni gbɛkɛ fi ɔ. Ina shi. Oŋmɔ mi. Oŋmɔ mi. Nkɛ oŋmɔ mi. Obi lɛ kɛ kɛfee bo obaasomɔ. Naa, obaahɔ̃. Naa! What's up? Another fight with your mother? Clara, I'm tired. I'm tired of being beaten. Why? Am I the person who gave birth to myself? What happened? It's about this pure water thing. Where are you going? And why are you dressed like this? A friend's party. And you're coming with me. I'm not going anywhere. There will be music, food, drinks, and some boys. I'm not hungry. You're so boring. You need some champagne in your system. Do you drink alcohol? I am 18. No, you're not 18. Almost. Saa experiment, experiment, experiment. Ebi a wobɛ start opening machine. Saa experiment players a wode experiment nyinaa. This town is too small for hiding. Straight to the point. Where is my money? afternoon. Is that the answer? Bosu, I was afraid. I went to the bank to take the money. But when I was coming, I was robbed. Ka san yaro ga smart ne. Wannan wasan yaran da mu muka yi muka bari, yanzu shi dai yi da mu. Bosu, ba haka nan ba, wallahi, duba, wallahi, circle nan go no, ina zuwa nan, kamar sun bi fuska na ne. Abin nan sun bi sai suka karbi kudi na hannuna. See o, make I finish this boy. Oh. What is today? Wednesday. If I don't see my money before Juma'a, rest in peace. What's up? How did I get here? What did you do to me? What didn't we do to each other? I'm going to work. It's your home. Chill. I didn't. I swear I didn't know. I thought he was going to drop you off at home. I didn't know you slept in his house. I know I'm crazy and all that, but I won't do that to you. So what did you do to him? What can I do? Slap him. After he has gotten what he wanted. I'm sorry. I'm truly sorry. If you give Does your mother know about this? Let's go and beg her. I have already done that. She said I should go to my father. Hey, Okra, where is your father? You too, where is your father? I went to see him. He was with another woman, so he asked me to leave. Me too, my mother won't allow you to stay here. So what are we going to do now? I think I'll just go back to Razak's house. Eh? That boy again? Where else do you want me to go? Is she your real mother? Did you fight her? How could a mother be so wicked? Where does she expect you to live? Have you eaten? I'm not hungry. Silly. Let me get you something to eat. Matabi kɛjɛ leebi kɛjɛ gbɛkɛ. Seesei gbɛkɛ nɛɛ shishi anɛ. She should come and meet me. I'm waiting for her. If she doesn't die, I have to die. Mi Ayele. Eba no. Choco, of late you dey behave some way. What dey happen wey you no go fit tell me? Me then you, your bro. Choco, I dey talk to you. Yawa. Wey Yawa? Be some boys wey dem take my account, receive some money from some clients. Wey I go take the money too, dem steal the money. The boys dey search me. Your account? Why dem use your account? Why dem no use my own account? Police attention come dem at all, so dem go take my account, receive the money from the client. Hey, tell them the truth, eh? How? If you be you, you go believe say dem steal the money? This be serious o. So what we go do? Ah, me sane po ne. Past 2 weeks, as I said, I haven't set my eyes on my daughter. Nako na, eh. What happened? Naa baagbe me. Naa baagbe me. Tommy. Don't know what to do. I threw her things out. Eh? You threw today's girl out. A girl child, you threw her out. You've sent her to a man. You've sent her to a man. Hey, sister, go and report to the police. Hey, my sister, let's go and report. Let's go and report. See, boys of today will do anything for money. Better go and look for your daughter. Yamona. Majileke kpakucho ne mi. I will beat her and kick her and cut her. Sister, stop beating. She, where is she? Go and look for her first. Go and look for your daughter. Go and report. Isha, what have I done? What have I done to go through all this? Eh? Look at where your father is, your other brother, and now my only daughter. Go and report to the police. Go and look for her. Isha, thank you very much. Jamokole, majila yiko pakene. Ajala, go and report, yeah. Go and report to the police. Your daughter is missing. You are she. Hey, she, I have not seen her. You are she. Hey, children of today. Very stubborn, stubborn. They won't listen. Naa? No, I just came for the rest of my things. Where do you live? I live at my father's house. Kamale. I spoke to him. I live with my friend. Friend? Which friend? How do you get money to take care of yourself? promised to take me back to school. I'm working on it. When? Don't you trust me? Where is he? Hey, we dey talk to you, where your mind dey? Where that foolish boy dey? Massa, massa. You no go fit come my house dey shout for my top. Can't you greet? We are not here for a family meeting. Where is he? Who? Babanka. Hey, hey. Yo, make you no go there, go. Hey. Yo. Hey. Ah. What you dey do? What you dey talk for here? Ah. I tell you say nothing. Massa, massa, what you dey do? Ah, massa, why? See you, you no dey there. The next time we come here, we'll be coming for his funeral. What do you mean? Eh? What do you mean? See, make you no go touch my brother. Make you no go do anything to my brother. If you touch my brother, eh? This. What do you think you dey do? Wawa, John, bara, one banza, banza, banza. That is cookie threat you dey give. This be your last warning. Akuya. What you're doing, is it good? Answer me. How can you keep somebody's daughter for all this while without looking for her parents? 17-year-old girl. A grown man like you. Do you know she's still in school? Right now, if she sleeps and she doesn't wake up, what would you say? Eh? I'm talking to you. Look at you. Watching. Watching. A grown man like you. You go and look for your size. Na me ne fee. Me no to no gbe mi. Na ko to no gbe mi. Cheese ni ma gbe shi. Ni ma gbe no ya jo. Why? Why? Me ne fee. Wait, Owula. You have done enough. My daughter. Wait, na? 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 From here, I'm going straight to the police to report you. Bring me my daughter, or else. Doc, see o, what dey happen dey bore me. I no dey like at all. I no know why you of all people stay mute, make this boy dey do these things, dey walk around. Give me chance, make I finish am. Eh? Give me that chance. Nah, Garba, komi hankuri ne. I know what I'm doing. That boy deserves something more painful than death. Sa ka samu hankuri. Ka ji? That boy wan scam me. King of scammers. King of the jungle. The whole CEO. Kar ka damu. That boy is a ghost. I agree with your mother. You must go back home. I have no money. Family is everything. The only family I have is you. Then let's do things the right way. We can still be seeing each other, but living together like this is not the best. We are not yet married. Then let's get married. Are you listening to yourself? Oh. So, you're trying to get rid of me. After getting what you want, you want to throw me out. Nah, it's not what you think. Choco. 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 Where you go dey? 2 days this you never come house. I dey cafe. You dey lie. I go there, I no see you. Choco, talk to me. Eh? I be your brother. Talk to me. What dey happen? Ah! Ah! Choco. Choco. Naa. Naa. Mɛni fi ɔ bo? Mɛni fi ɔ bo? Oh, Abena. Adɛn? Why? Oh. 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 Mongyaa me. Oh. Oh, Abena. Oh. Oh, oh, oh. My only daughter. Oh. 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 Why? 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 Why, Abena? Why? Why? Why abortion? Why, Abena? Why? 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 Abena, why abortion? Why? Oh, my only daughter. Oh, God, why? Oh, oh, Abena. Oh, Abena. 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 Oh. Oh. Abena. Abena. Abena is gone. Why abortion? Now why? Should have told me. I would have carried the baby. Mongyaa me. Oh, but me too. Me too. Choco, where you dey go? You come pack your things gidigidi. Where you dey go? Charlie, I dey beg, I dey beg. I for go. Charlie, if dem find me, dem go finish me. I dey beg you. See, you, something I go call you. I dey beg. I go find you. Charlie, I dey beg you. I go find you. I beg. Going high, raging storm in our land. We will fight. we pray. Joeboy, yeah. We will fight, face the storm. Joeboy, yeah. We will fight, face the storm. Fire, fire, Africa. We will fight, face the storm. Fire, fire, Africa. We will fight, face the storm. This na our heritage, Africa. We will fight, face the storm. Joeboy, yeah. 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 We will fight, face the storm.